29 कृष्णपुर विधानसभा bai khobjak mungia kami block amsani bisingo nuna chora ADC village ni Project Bahadur Molsom amsayo nungjana tuini biala klaijak kodungma salro muino amsani lukurok mukitung phalino rang ajuo amsayo bachi nukhung tongo amsani lukurok kodungma salro muino nungjana tuini bialo klaijak hwnei koksil jamung khlaika kaham nungjanai tui kroni bagai hamya tui mang nungnani nango kaham tuini shep salo wase simi riwi klango khungsa malkhung bai khlai phiaba a kaham nungjana tuibo salnai saltamo wasise phaye riwi klango a tuini malkhung phaya hunke hakor bisingni tuino nungnani nango kamini lukurok a nungjana tuini kok amsani adong eba mantri rok no sawi phano bungsabo samu ungya hne kok siljamu khlaika kamini lukurokni tabu kaisano saklaimung daktikhe nungjana tuini shep khlai ruthun haste haponi bukhaktui Nonora supply the phaga bhai payment the sali. Phai phanno salsa simano salsa man klai sal sapta kai sara manya amtaita The supply chang pruni simite malia da. malia bono mangno kurai manang kata oroni kurai oroni mang kurai manang ka Seno kok sare nora khobor phunungma bagoi. Jeng supply mangkha haipano supply cho choli hanse. Nara supply erimani jeng no punuk mani abo 5 months malia jeng bo cari si malia abo rohole tongo nrau roho yalla ung yata nrau le ham thong cha thong nai no roho dai tongo abo si cari malia ham khai malia Supply chang mani kodin nor ti mangkha. supply tôi jeng man ambono 3 दिन से मान खो Da amni por malia. pore malia Tabo khaino hai. hain मान नंखा Your report Kokhoran